Do tai khoroksa bai si tang buji ang khe ba nwng le. Ma. Hi nwng tang aso kong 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 saka ba. O badra ma sila hai. A kisa bana stam ne kok bang kha se. Musuk ma. Wache lathiri kuna sugirin. ए, उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। Ni babu sai de mankha bo ang oro haimani. Saimaya kha ama. Omo de biyang biyang buna rok phai de na abo se kiro ang khai. Phaiya, bo songno rang puisa chalokmaya nwng bo bai thangwi ta khanya sa. 1 hour later. Bishal! Oi, o Jeremy babu, hada asuk phaikhe di. Ani kok se kisa khna kha di. Chwng to thansa khe se party khai tonglaimaya ba. Borok le thangba ni hirok le. Yo se thango kapu, 5 din kai tongkha. Phus phaiya, ano bo sai kwlangya. Hai. O ani bwsano se sai kwlang thango. Hai omo. Miya se, miya sari go se scooty kasang nukula sani hirok no. Nwma bor thang thike sala. Hai ang mono sakla sa dilo thang hona. अच्छा, हमको सिखा रही है। Nong to mang sai me hai jama tong. Nor miya sabai scooty kala ja hansa. Nwma bor thang thike sare wa chara chari ne. Nang ti kori baru wasa tong ne. ए, चुप बे। Hwnkhe nwma onyo chwla na thangma nwng sai mano. Tam sai mang nasa. O swi bwsa. Nwng bai khe nwma no ba onyo chwla bai khari rohor mankha. Tam nwng ani kisa phano uansukliya de. जोर जोर से बोल के लोगों को। Chwngno rang puisa ni bagwi abo khaitano hwnkhe amo mo chwla gwnang nai thangba khe ta. O swi bwsala kisa phano bokhorok kisa phano uansukma kwrwi ni bwle. Tam nwng giyan kwrwi kha aswk. Nwma no sai rw de. Ani nogo bo judi no chwla bai kagwi rok phaikha hwnkha khe ang tai jibono narakya nokno. रुको जरा, सबर करो। Suk bwsa. Kudulwi tam achuk tongkha kudulwi a nokle. Nwng bo chwngno tai na phiji tai chwng nini oro phaiya tai. 2000 years later. Tai khoroksa basi di. Tamni khe aswk bujiya wngkha no. Chini kahamni bagwi se ang sabli. Gosi si tai khoroksa. A few moments later. Sab sabo. Nini hamjwk kwtal. Sabo tam tama? Nini hamjwk kwtal. Maklung norok nogo saide phailai. Ihi babu. Hojagiri program nai hai babu. Omo sikok si sikok. Kya pa ma nwng uansuk ya da bo tam sa no no no. अरे कहना क्या चाहते हो? Hai phano ang hamjago babu bono. Kwpalo chakha. Ang bwsa busu ang tai maya nangliya khulokma sachinai kha. Sikok mung sikok, usung swi khogwi dondi sanjak bai nogo. लेकिन सुन के अच्छा। Khe khna khna duniya o swi rok khogo no. E kaham no to hai dere thangkhe chwng chwng dusman jak nani. Tam charnai nwng sala tam charnai bono. Mai. आप कुछ भी बोलो, ये नहीं सुनने वाला। Ang chaman chaman ta. Khogwi de. Tam khungsa. Koidin. Phaikla yango. Tam ender khainani. Phaikidi. Ta. Tak tubui phaikha tam khanchi tai. Omono bwrwi muha songo saka sawi kairlayan tam hwn. प्यारी समझ गई। Obono hwno bwsa bwtwi mankha hwnkhe o sikok rok o nogo hayangma rok da hamno. Nono sla kobor ham tongo nwng. Nwng sao si kento bar. Ta kaje khun thik wngya. Nono bo driksa choli, bono driksa choli ang thana thangano. Oh my God!